manca più nessuno, solo non si vedono i veneziani. Veneziano bastardo, veneziano bastardo, veneziano bastardo, veneziano bastardo. Ma guarda quanti siete! Banda ufficiale di gruppo Polesi, gruppo 40, aerotecnica. Fornitore ufficiale del calcio veneto. No, Ale, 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 benessere, benessere. El martedì. Sentimo, dove vai a vedere la Montegrotto? A Sidi? El Nord Africa sulla destra, tutto il resto a sinistra.